Doi dîs dopo si veve di fâ la fieste de Pasche e dal pan cence levan. E i sorestants dai predis a cirivin il sisteme di cjapâlu cul ingjan e di fâlu murî. Di fat a disevin: No intant des fiestis, par che no capiti une rivolte dal popul. Intant, cjatantsi lui a Betanie, in cjase di Simon il levrôs, biel che al jere sentât a taule, e rivà une femine cuntun vâs di alabastri plen di profum di nart rût, une vore cjâr. Alore jê, rot il vâs, lu strucjà sul cjâf di lui. Cualchidun però si jere stiçât e al diseve: Parcè dute cheste strassarie di profum? Di fat si podeve vendilu a 300 e passe denârs e dâ i bêçs ai puars. E a tacarin a fâi male graciis. Alore Jesù ur disè: Lassaile stâ, parcè la lambicaiso? E à fat une opere buine viers di me. Di fat i puars ju varês simpri cun vuatris, e o podês fâur tant ben che o volês, ma me no mi varês simpri. Ce che e podeve fâ, jê lu à fat, onzint il gno cuarp prin da l'ore pe sapulture. Us al dîs in veretât: par dut il mont, là che si predicjarà chest Vanzeli, si contarà ancje ce che jê e à fat, par ricuardâle. Alore Jesù Iscariot, che al jere un dai 12, si presentà dai sorestants dai predis, par metilu tes lôr mans. Lôr, sintût une tâl, si indalegrarin e imprometerin dai bêçs. E cussì lui al cirive il sisteme di consegnâural tal moment bon. Te dì dal pan cence levan, te ore che si sacrificave l'agnel di Pasche, i siei dissepui i disin: Dulà vuelistu che o lin a preparâ par che tu puedis mangjâ la Pasche? Alore lui al mande doi dai siei dissepui disint: Lait in citât, us vignarà indenant un om che al puarte une anfure di aghe. Lait daûr, e là che al jentre, i disês al paron di cjase: Il mestri ti mande a dî: Dulà ese la sale là che o pues mangjâ la Pasche insiemi ai miei dissepui? Lui alore us mostrarà une grande stanzie tal plan adalt, za furnide e pronte. Li o preparais par nô. I dissepui alore a lerin e, rivâts in citât, a cjatarin dut come che ur veve dit e a prepararin la Pasche. Sore sere al rivà ancje lui cui 12. E biel che a jerin a taule e a mangjavin, Jesù ur disè: Us al dîs in veretât che un di vuatris, chel che al mangje cun me, mi tradisarà. Alore lôr a scomençarin a avilîsi e a dî un par un: Soio forsit jo? Ma lui ur rispuindè: Al è un dai 12, che al tocje cun me tal plat. Sì, il Fi dal om si 'nt va, come che al è stât scrit di lui, però puar mai chel om che il Fi dal om al ven tradît di lui. Al sarès miei par lui che chel om nol fos nancje mai nassût. Intant che a jerin ancjemò daûr a mangjâ, lui al cjapà sù un toc di pan, lu benedì, lu crevà e ur al dè disint: Cjapait, chest al è il gno cuarp. Po al cjapà un cjaliç, lu benedì, ur al dè e in beverin ducj. E ur disè: Chest al è il gno sanc de aleance, che al è spandût par une vore di lôr. Us al dîs in veretât che no bevarai plui dal struc de vît fin in chê dì che lu bevarai gnûf tal ream di Diu. Po, fate la cjante di laude, e a saltarin fûr viers de Mont Ulive. Alore Jesù ur disè: Ducj vuatris si scandulisareis, parcè che al è scrit: O bastonarai il pastôr e lis pioris si dispierdaran. Ma dopo che o sarai resurît, o larai denant di vuatris in Galilee. Pieri però i disè: Ancje se ducj si scandulisaran, jo no. I dîs Jesù: Tal dîs in veretât che vuê, propit usgnot, prin che il gjal al cjanti dôs voltis, tu tu mi rinearâs trê voltis. Ma lui al contindeve cun plui fuarce: Ancje se o ves di murî cun te, no ti nearai par mai. E ancje chei altris a disevin ducj compancj.